Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning B a pran wan ladaw 13 rai nga ai. Shawng nnan e mabyin langai mi tsun dan mayu ai. Makam masham hten mat ai tsi sara wun langai a lam rai nga ai. Shi gaw makam masham n nga mat tim, shi a tsi tsi ya ai lam hta grai mying kaba ai tsi sara wun langai naw rai nga ai. Shi ya na zawn, mau na zawn tsi tsi shamai ya lu ai a majaw, mying kaba wa ai sha n-ga, mying kaba wa ai hpe arawng la nga ai wa mung rai nga ai. Tsi sara wun gaw lani mi na nhtoi hta myit mada ai sha, san pra ai masha Don Bosco hte hkrum na ahkang lu la ai. Dai majaw, san pra ai Don Bosco a jawng wang de shi sa nna, shi a jawng shawng kaw du ai shaloi, shi gaw masha ni a ana ahkya hpan amyu myu hpe shamai shatsai ya lu ai zawn, San Don Bosco a hkam sha taw nga ai ana zingri hpe mung shamai shatsai ya mayu ai lam tang shawn lai wa ai. Shaloi, san pra ai masha Don Bosco bai tsun dat ai lam gaw, "Nang lahput hput di dat u, wa jang nang hpe akyu hpyi shaman ya na nngai," ngu nna e tsun dat ai shaloi, tsi sara wun wa gaw, "Ngai Karai Kasang hpe kamsham ai wa n rai nngai, bai Karai Kasang a hpung dagu hpe mung n kam ai wa rai nngai," nga nna e tsun let, lahput hput di na lam hpe e nyet kau lai wa ai. "Ngai gaw dai zawn galaw na lam hpe hkap la ai wa n rai nngai," matut nna shi bai tsun ai gaw, "Ngai gaw dai zawn galaw ai lam ni hpe hkap la ai wa n rai nngai, hpungtang hpaji hte tatut madun dan yang she kam ai wa rai nngai," nga nna mahtang bai tsun lai wa ai. Rai tim, dai zawn tsun ai sara wun hta e htan chye ai ana ahkya shi hta nga nga ai. Dai majaw, jau mung shi hpe lahput hput di nna akyu hpyi ai lam n galaw ding yang, jau mung lata mara akyu hpyi ya ai lam hpe n galaw ya ai. Dai majaw, tsi sara wun wa gaw hpa mung tsun yu n lu ai shaloi, hpang jahtum lahput hput di nna, wudang matsat galaw let akyu hpyi nga ai ten, san pra ai masha Don Bosco kawn shi a lata hpe dai tsi sara wun wa a baw ntsa e mara tawn nna, shaman akyu hpyi ya dat ai shaloi, mauhpa lamik kumla atsam hpe e shi hkam la lu dat ai. Dai gaw shi hta htan chye ai ana byin ai lam, dai aten hta e mai mat wa nna, jau kaw bai mara raw sakramentu hpe e hkam rai nna, chyoi pra hkum hpe hkam la lai wa ai lam rai nga ai. Dai tsi sara wun wa mung, mi shawng na hte maren kamsham ai hpung masha bai tai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai bat na kabu gara shiga hta mung, 12 ning tup, sai htaw ana byin hkrum sha nga ai numsha gaw, nga manga tsi sara wun ni hkan tsi tsi hkawm ai rai tim, shi hta byin hkrum sha nga ai ana hpe n lu shamai shatsai ya sha n-ga, shi hta nga manga sutgan mahkra htum mat wa tim, shi a sai htaw ai ana gaw mai mat ai lam n nga ai sha, mi na hta pyi grau sawng wa ai. Lani mi na nhtoi hta e Madu Yesu Hkristu sa na lam hpe e shi na dat ai shaloi, shi gaw, "Ngai mung dai Madu a hpun palawng hpe hkra kahtawk lu taw gaw, mai sai lu na re," ngu ai kamsham myit hte, shi mung dai shawa masha ni nga ai shara de sa nna, ala dingdang nga let, du sa wa ai Madu Yesu a lam na ai shaloi, shi mung shawa wunawng ni a lapran de kanaw shang nna, shi a lata hte Madu Yesu a hpun palawng hpe kahtawk hkra dat ai shaloi, shi hta byin hkrum sha nga ai sai htaw ana gaw kalang lata mai sai mat wa ai rai nga ai. Marku a laika daw kaba 5, daw kaji 30 hta, Yesu gaw shi hta atsam pru mat wa ai hpe shi a myit hta shaloi jang dum chye wu ai majaw, dai shawa hpawng de kayin wa let, nye a hpun palawng hpe kadai ahtawk hkra a ta, nga nna e san lai wa ai lam rai nga ai. Kamsham ai myit hte Madu hpang de sit shang ai masha shagu gaw, shamai shatsai ai lam hkam la lu nga ai rai nga ai. Madu Yesu a shamai shatsai ya ai lam hpe masha malawng maga gaw, ntsa lam hkum hkrang mu mada lu ai daw sha, shamai la lu na hpe myit mada nga ma ai re. Kaja wa nga yang, Madu Yesu a shamai shatsai ya ai lam gaw, lam amyu myu hku shamai ya nga ai. Ga shadawn, hkum hkrang shamai ai, wenyi ana ahkya shamai ai, myit kraw lawang hta byin nga ai lam ni hpe shamai shatsai ya ai, myit ningma hpe shamai ya ai, ndai zawn lam ni law law rai nga ai. Karai Kasang hta shamai shatsai hkam la ai ten hta masha gaw tsawra myit hte hpring wa nna, mungga ni hte mung hpring wa ai, nammak lawhpa pawt sumdawng ai lam ni hkoi wa ai. Bai nna e san seng san pra wa sai nga yang, tinang hta Karai Kasang a shamai shatsai ya ai lam hkam sha lu nga ai sai re ai hpe myit dum nga ga. Shawng e tsun dan lai wa sai mabyin hta na, tsi sara wun wa gaw Karai Kasang kaw na shamai shatsai ya ai lam hpe hpan gade hkam sha lu dat a ta, ngu nna e san ga nga yang, masha malawng maga gaw shi hta htan chye ai lam rai nga ai ana ahkya shamai la lu ai, dai lam sha shadu na re. Kaja wa nga yang, dai hku htai chye ai lam gaw mu mada lu ai hkumhkrang sha rai nga ai. Shi hta kaja wa shamai shatsai la lu dat ai lam gaw, nkau mi gaw Karai Kasang hpe kamsham ai lam n nga mat ai kaw na, makam masham bai lu la ai, mara raw chyoi pra hkum hkam la lu ai, myit yawn myit malai let mungga hte maren bai sak hkrung hkawm sa ai lam ni gaw, shi a wenyi ana ahkya ngu na shamai shatsai la hkrum ai lam hte, bai myit ningma hpe bai shamai la hkrum lu dat ai lam mung rai nga ai. Kabu gara shiga hta mauhpa mabyin langai gaw, Jairus a si mat wa ai kasha hpe bai asak jahkrung ya ai lam rai nga ai. Shawng nnan myit yu na lam gaw, si ai lam gaw Karai Kasang galaw ai lam n rai nga ai, ngu ai lam re. Karai Kasang gaw ntsa gut bang ya ai wa mahtang rai nga ai. Si ai lam ngu nna tsun ai ten hta lam lahkawng nga ai. Dai gaw wenyi si ai lam hte hkumhkrang si ai lam rai nga ai. Wenyi si ai lam ngu ai hta, npawt kanu yan kawa a madat mara lam n nga ai mara a majaw, wenyi si hkrum ai. Ya na zawn si hkrum taw nga ai hpe Madu Yesu kawn shinggyim hkumhkrang hpe sa dagraw hkam la nna, zingri zingret nni nkri lam ni hpe hkam la rai, wudang ntsa e si hkam ai hte, masum ya hpang bai hkrung rawt wa ai lam hku nna, hkye hkrang la ai lam hpe bai galaw nna, asak nnan hpe jaw ya lai wa sai rai nga ai. Ya na zawn wenyi asak ngu na Karai asak hpe kamsham myit hte kashing mun hkam la ai masha shagu gaw bai hkam la na ahkang lu ai mung rai nga ai. Tinang hkum shahpyit ai mara a majaw, tinang a wenyi si hkrum taw nga yang gaw, jet ai myit yawn myit malai galaw rai let, mara raw sakramentu ni hpe bai hkam la dat ai shaloi, Karai Kasang a asak ngu na dingman dinghpring ai chyeju hpe bai hkam la lu na rai nga ai. Tsun lai mat sai lam ni hpe myit sumru yu nna e, wenyi si hkrum ai lam gaw, Karai Kasang a galaw ai lam n re ai hpe mu chye lu nga ai. Hkumhkrang si ai mung, Karai Kasang galaw ai lam n re ai hpe bai myit sawn sumru yu nga ga. Hpaji byeng ya laika daw kaba 1, daw kaji 13 hta, Karai Kasang gaw si hkrung si htan lam hpe n shabyin tawn da ai, asak hkrung nga ai ni hpe jahten shabya ai lam shi ra sharawng ai n rai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu ai. Roma laika daw kaba 6, daw kaji 23 hta mung, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai, si ai lam gaw mara a majaw rai nga ai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu ai. Roma laika daw kaba 5, daw kaji 12 hta mung, dai rai nna masha langai mi a jaw e yubak gaw mungkan ga e shang wa nna, yubak a majaw si hkrung si htan shang nang wa ai hte maren, yawng mayawng yubak kap nga ma ai majaw, masha nlang kaw e si hkrung si htan du bang wa ai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu ai. Matut na e Yaku laika daw kaba 1, daw kaji 15 hta, dai myit kayut ai chyawm gaw, nau nna sin rai wa jang, yubak hpe shangai dat wu ai. Yubak mahtang gaw kunghpan wa jang, si ai hpe shaprat dat wu ai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, si ai lam gaw Karai Kasang galaw ai lam n rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni a mara tawt lai shahpyit ai apu asi a majaw rai nga ai hpe atsan sha mu mada shangun nga ai. Dai majaw Madu Yesu si ai lam hpe jasan jaseng kau na matu mungkan ga de du sa ai rai nga ai. Wenyi a si hkrum nga ai lam hpe kashing kamun hkam la ai ten hta e jahten shatsai kau ya nna, Karai a asak dinghpring dingman ai chyeju ni hpe bai bang dat ya ai rai nga ai. Kashing kamun chyeju kumla gaw Hkristan hpung masha ni a matu bai hkrung rawt ai lam ajet mung rai nga ai. Madu Yesu tsun tawn da ai ga sadi gaw, Yawhan a laika daw kaba 11, daw kaji 26, bai Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nga nna, ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai," nga nna e ga sadi jaw tsun da ai lam hpe e mu lu nga ai. Kabu gara shiga hta lawm ai tara agyi gaw, shi kadai rai nga ai lam hpe tawn kau da nna, Karai Kasang hpang de shi a kasha a matu shagrit shanem ai hte hpyi shawn dat ai lam gaw, anhte yawng a matu katsi la hpa mung rai nga ai. Katsi la hpa hpan mali nga ai. Dai gaw, kasha myit hte re ai a majaw, Madu Yesu a ntsa tawn da lai wa ai, shi a myit hta manoi ai lam n nga mat ai. Tara agyi ni gaw, hkun hkang se hta ai ni hte rau re nga nna, Madu Yesu a ntsa yu kaji lai wa ai re ai majaw, tara agyi wa Madu a ntsa e yu kaji let myit hta manoi na rai nga ai. Rai tim, kasha myit hte rai nga ai kawa gaw, hpung dagu hte hpring ai Karai Kasang hpang de shanu shahkyang lai wa ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte a prat hta mung myit hta manoi ai lam nga sa i nga yang, dai myit hta manoi ai lam gaw, anhte a myit hpe Karai Kasang a shaman chyeju n hkam sha lu hkra pat tawn da ya nga na re. Dai majaw mungga hte maren sak hkrung hkawm sa na nga yang, anhte myit hta manoi ai lam hpe shamat kau ra nga ai. Lahkawng hta gaw, shi a tara agyi wa ngu ai arawng aya hpe malap kau ai lam rai nga ai. Arawng aya tsaw taw nga ai tara agyi wa gaw, kasha a majaw shi a arawng aya ngu ai hpe n dum mat ai sha, Madu Yesu a lagaw nhpang e si shang lai wa ai a majaw, akyu chyeju hpe kaja wa hkam la lu lai wa ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta jahkring hkring byin chye ai lam gaw, masha gaw tinang a arawng aya ntsa e sha du manat tsap taw sai nga yang, Karai Kasang a shaman chyeju hte tsan mat wa chye nga ai. jaw ai shut ai, dai ram n re, anhte amyu a shari shadang makawp ra ai, nga nna e masha ni gaw tsun chye ai rai nga ai. Ngai kadai ngu ai hpe tawn kau da nna, Karai Kasang hpang de sit shang yang sha, anhte ni kawn hkye hkrang la ai chyeju ngu na hpe hkam la lu na rai nga ai. Masum hta gaw, shi a shari shadang hpe n tau malap da kau ai lam rai nga ai. Lu su ai tara agyi wa gaw matsan mayan rai nga nna, kaba wa ai Madu Yesu hpang de shagrit shanem ai hte sit shang lai wa ai a majaw, shi a kasha asak bai hkrung lu ai chyeju ngu na hpe hkam la lu ai rai nga ai. Nu wa hpunau ni e, shagrit shanem ai lam gaw Hkristan prat a mai kaja ai npawt rai nga ai. Mali hta gaw shi tara agyi wa myit ting rai nga ninglen, dai hku galaw ai a majaw, shi a manang ni shi hpe gara hku tsun wa na ngu ai hpe shi hpa n nawn da ai lam rai nga ai. Manaw manang ngu ai hpe malap kau da ai rai nga ai. Masha malawng maga gaw, tinang a hpaji chye ai manaw manang ni kawn, nang gara kaw nga ai, nga nna tsun taw nga ai ten, kaja tinang galaw dat ai lam gaw, hpaji rawng ai hte galaw dat ai lam rai mat wa ai hpe, mauhpa hku nna mu hkrum lu nga ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tara agyi nta masha ni gaw, Madu Yesu a matsan dum lama ai lam hpe hkrum lu na hta lai nna, yawng hpe malap da kau ai lam rai nga ai. Anhte yawng mung, tinang a myit hta manoi chye ai, gawng dum ai, myit tsaw dum ai, rai dum ai lam ni hpe la kau nna, shagrit shanem ai myit hte makrawp grup yin ni hpe, Madu a nhtoi hpe jaw ya ai, simsa lam hpe kawde lu ai kashu kasha ni tai nga lu myit ga, yawng hpe akyu hpyi ya dat nngai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu, chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Bi shaning a prat wan ladaw 13 rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Hpaji Byeng Ya laika, daw kaba 1, daw kaji 13 kawn 15, daw kaba 2, daw kaji 23 kawn 24, Chyum Mungga daw 2, Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 1, daw kaba 8, daw kaji 7 kaw na 9, 13 kaw na 15, kabu gara shiga, Marku a laika daw kaba 5, daw kaji 21 kaw na 43, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.